Bubuhan guru honorer kadua beberapa waktu datang mengadu ke Komisi 4 DPRD Banjarmasin lantaran THR-nya kada dibayar. Menurut mereka, bila duit THR itu sudah ada di Dinas Pendidikan Banjarmasin, namun kada bisa dibayarkan lantaran kadada tanda tangan kepala daerah karena cuti mengikuti Pilwali Banjarmasin 2020. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Bubuhan guru honorer kadua beberapa waktu datang mengadu ke Komisi 4 DPRD Banjarmasin lantaran THR-nya kada dibayar. Menurut mereka, bila duit THR itu sudah ada di Dinas Pendidikan Banjarmasin, namun kada bisa dibayarkan lantaran kadada tanda tangan kepala daerah karena cuti mengikuti Pilwali Banjarmasin 2020. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Toto Agus Daryanto, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 18 November 2020 mengaku bila duit THR tersebut sudah dianggarkan. Namun dalam perkembangannya pihaknya meminta rekomendasi dari Inspektorat wan pemerintah kota. Ternyata Inspektorat wan pemerintah kota menyatakan karena guru honorer diangkat oleh kepala sekolah, maka kada berhak dapat THR. Jika pengangkatan guru honorer tersebut dari wali kota, maka akan mendapatkan THR. Toto Agus Daryanto menyatakan ada peraturan nang kada boleh mengangkat guru honorer, namun di tahun akan datang sistemnya akan diperbaharui dengan menjadikannya sebagai guru kontrak. Makanya tahun depan kita akan perjuangkan guru honor itu harus dari wali kota, tapi tidak, kelihatannya bukan polanya bukan guru honorer. Memang kalau di dalam guru honorer itu memang ada PP yang tidak diperbolehkan mengangkat honorer, tapi kita akan memakainya dengan guru kontrak. Nah, kalau kontrak kan diperbarui, tetapi dia bisa tanda tangan Pak Wali Kota. Nah, itu yang bisa diangkat. Tapi katanya sudah beres saja, Pak, tinggal tanda tangan wali kota. Iya, kata Dinas Pendidikan tinggal tanda tangan wali kota. Bukan gitu, bukan gitu kan ada analisa hukumnya ada ya. Ya, jadi kan kita ada analisa hukumnya. Jadi dari bagian hukum dan ini memang untuk sementara masih belum ada persetujuan. Sebelumnya, Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, meminta peraturan daerah tentang pendidikan harus direvisi untuk kesejahteraan guru honorer, sehingga memiliki kapasitas bagi kesejahteraan guru honorer, di antaranya terkait pemberian tunjangan hari raya.